Nyob zoo na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm no kuv yuav coj nej los mus qhia txog ib tsob tshuaj yom. Ntawm no tsob tshuaj no yog lawv hu ua tias tsob tshuaj zoo yam tes yam taw, qis tes qis taw los yog hais tias nej ua zoo pob txha hlav tej na yom. Zoo li no na, thaum nws tawg lub paj, nws tawg lub paj ces nws zoo li ntawm no. Cov no na cov uas tshuaj lawv hu ua tshuaj pob txha hlav, tshuaj zoo qis tes qis taw na. Tus nplooj kiag saib tseeb tseeb na, nej saib kom tseeb tseeb tus nplooj kiag ces zoo li no. Tus nplooj na, tus nplooj zoo li no, ho thaum nws ua lub cos ces zoo li no. Thaum nej mus de coj los tsoo qhwv no ces nej de kiag lub ntsis, cov ntsis mos mos xwb. Nej de cov ntsis mos mos zoo li ntawm no na. Tus nplooj na, tus nplooj mos mos li no na. Cov saum no nws laus lawm xwb. Tus nplooj kiag ces tus mos mos li no na. Cov no mas zoo tshaj plaws li na. Yog hais tias leej twg txhauj tes txhauj taw los yog hais tias muaj qhov hais tias tes taw no ntog tsheb, tsoo pob txha, raug pob txha tej sav los muab qhwv yeej tsoo qhwv yeej zoo tag nrho tib si. Zoo siab ntau na, nej sawv daws nrog saib nrog kawm, yog los hais ib leeg paub ib yam ces nim no tej zaum mas tej tug twb paub lawm thiab, tab sis mas nim no cov muaj ib txhia los kuv xav tias txhia kuj tsis tau paub thiab ces sawv daws ho saib ho kawm kom paub thiab, tej thaum ho muaj qhov raug tes sav taw los thiaj tau siv thiab.